Tema današnjeg videoklipa je svetska premijera novog ruskog višenamenskog borbenog aviona koji će za par dana biti prikazan na aerodromu Žukovski pokraj Moskve. Tačno za nedelju dana na aviosalonu MAX 2021 u Podmoskovlju Rusija će prikazati premijerno svoj novi borbeni avion. Prema rečima ruskog vazduhoplovnog eksperta Olega Pantelejeva, novi ruski borbeni avion će biti direktan konkurent američkom stealth višenamenskom borbenom avionu F-35. Radi se o stealth jednomotornoj letelici koja će u svemu premašiti preskupi američki lovac bombarder 5. generacije F-35. Pošto se F-35 radio kao univerzalni avion, 3 tipa u jednoj letelici, ovaj avion i do dan danas nije potpuno borbeno operativan. Ovaj avion prate od starta niz konstruktorskih dilema koje kasnije prouzrokuju niz problema u eksploataciji same letelice. Pa tako F-35 može u svega par minuta leteti supersoničnim brzinama jer se javlja pucanje materijala, a time i nestanak stealth osobina. Novi ruski stealth borbeni avion je razvio Suhoj konstruktorski biro u okviru OAK objedinjene vazduhoplovne korporacije Rusije. Radi se, kako je navedeno, o jednomotornom lakom taktičkom lovcu nadzvučne brzine i malog radarskog odraza. Očigledno je da je ovaj novi višenamenski borbeni avion pre svega namenjen izvozu, pošto je rusko ratno vazduhoplovstvo još 1998. godine povuklo sve jednomotorne borbene avione, pa danas većinu njene taktičke avijacije čini familija borbenih aviona nastala na bazi dvomotornog lovačkog aviona Su-27. Novi borbeni avion ima poletnu masu od 18 tona, maksimalne brzine veće od 2 maha i motor sa vektorisanim potiskom, što će avionu omogućavati super manevrabilnost i poboljšane karakteristike prilikom poletanja i sletanja. Kod novog aviona je verovatno montiran novi motor sa Suhoja Su-57 iz Delije 30, koji diže odnos potiska motora i mase na najmanje 1, što znači veću brzinu penjanja radi presretanja drugih letelica i veliku lakoću izvođenja svih vrsta aerodinamičkih manevara. Inače, ovaj motor bi u režimu forsaža trebao da ima potisak od minimum 18 tona, koliko iznosi težina novog borbenog aviona. Naoružanje koje će nova borbena letelica nositi je isto ono koje se razvija za Suhoj Su-57 i koje se može nositi u unutrašnjim spremnicima. Radi smanjenja troškova i skraćenja vremena razvoja nove letelice, Rusi su primenili većinu razvijenih tehnologija s uvedenog teškog višenamenskog aviona Su-57. Ovaj novi avion u stvari predstavlja univerzalnu platformu u pilotiranoj i bespilotnoj varijanti, čiji se razvoj finansira sredstvima korporacije Rosteh, odnosno bez sredstava iz vojnog budžeta Ruske federacije. Ono što je svetskoj javnosti do sada poznato je da je konstruktorski biro MIG do sada radio na razvoju jednomotornog stealth lovca pod kodnim nazivom LMFS, koji i posle 10 godina razvoja do danas nije realizovan. Videoklip o MIG-ovom perspektivnom lovcu 5. generacije možete pogledati klikom na predloženi link u gornjem desnom uglu. Ovo je samo dokaz da se konstruktorski biro MIG fokusirao na razvoj novog dvomotornog presretača koji bi u budućnosti zamenio MiG-31, a koji takođe do danas nije ugledao svoj prvi let. Molim za vaše mišljenje, da li bi jednomotorni Suhoj 5. generacije bio idealni borbeni avion za srpsko ratno vazduhoplovstvo nakon isteka resursa na MiG-ovima 29?